Titi di sini ngejung Joto no osa mutai ni kha kaham ta jiwa ya faru. Kha khayo Chini osa ni hamari jengman mang tongtung. Okay? Mungkin sekolah dem. Bapak apa? Maikhor. Ini location apa mungkin? Rajesh. Rajesh tapi mana? Nukhungo ini Norok, Norok Khwrwng pada tak cerai Khwrwng tam tongo. Pori dia tong mai. Bodhjung masa. Okra kai boklas ha? Khwna. Khwna. Besarok tol bagai okra ni boys besarok bagai kena. Norok kak. Oh nok kasih orang tong na jabo. Norok to obah ke kisi kepala obah Norok Wngjak obah Nagar kebo susu bapak ke kebo na pakai Norok no. Sanulek simagi jinong barak kami perlu waca Chubachu kami kita. Orang pura tini tay siapa hendak kisi nugui obah hanya. Bekap obah Norok masuk tapi obah Norok matong obah kos Norok tonggui. Kos tongkong no ba sawitam hanya mo mana ke sana himpun no iko. Hambai. Ini orang Norok bisi besar kan kata yang family besar Norok tong. Sin family ko kerja pajan tong. Pajan tong. Ni logi contam kai. Alo ikun kami ya. Kun kami ya. Beda cing kata. Enggak tini je Norok tang dina ni Norok sabo Norok tang dina pai. Yem cata. Yem sabo. Yem Runiel. Enggak tini bong ni sa chomong bai Yem Runiel ni sak bai chang ni sa chomong bai Norok tang de woi. Tam kok kesana musuh bono. Bang nu beli hambai mari wa man ke anok kering bagi anok di mana bagi.
Sini ma family karon kakai sini takuk Rajesh Deborma bo thangnai bosoni simi koek bosor mane sori hame bini tai bono apur bosun nogo phai chubai kalan thangka tabuk sini yemno bo tesa request hame bai bini nok isa kering toma bai bini nukung kicing toma bai sung bono pogrukha sini yem pogri rohka je sung bono nok tangere nai nai ke tini sung nok tanga nei jottono sung sini je active warrior sok bai egloke phale kya gai sung orobono kat tin aborok rupakya gai sung bono nok tangere na mi tongmani ke bini bote kaise jaga nok mane tangsana hinai obo saimanai sung mane next day wo kaya ka sung salchawo tai obuni dino sung naharai bono nok tangere na hinai sung wanchu Chini je bono je subamung bini nukhungo khakte semaka agi rogo boba haike no nukhungo khorok batok mane subamung ro beka te beskango nogrok tangmane porogo te tam suba sokna sung obono smai tangjak sung agibo jeta mane sini borongi logibo tongnai sara jibono hayakaba sara bosono sung tongui thangnai jorawo mane je kono bongi nangmo jorawo ba chugya jorawo sung amtikhene busawo norok siwo ba sini yembo joto jagano salbutha ge bini bochuba mungrok ba naimungrok amti hekeno sung bini nirdesono je sin bubagra agini simino dagi rohman ba sung obon tino sung tabo samung tangjagi tongo tai sung bono sung nok tangari ma karibo sung bono tamo subaiman ombo sung sai tongne bini bagai sung wanchung Chini je abo to EM di yakte ba EM ni subamung ma khaje tong EM tini tabun sokwalia tini sokolian karon kakai tini to mohoras family bono emergency kisari hinka ga boro phai sung bebaksana pal baksakai nok tanglanya sung pok lajang tongmani ngai mohoras emergency rihima bagai bo rajwari ma thang hamba Titi sini Joto no osamutai ni kha kaham ta jiwa ya faru kha khayo Chini osani hamari jengman mang tongtung